Hello, Assalamualaikum semua. Welcome back to Film Vision YouTube channel, di mana kita akan bahaskan tentang MC News, MC Rumours dan juga MC Theory. Tanpa membuang masa, kita go straight in kepada main topik untuk video kali ini, iaitu the announcement ataupun date yang telah didedahkan oleh Marvel Studios kepada kita semua di San Diego Comic Con. Dan even Kevin Feige sendiri yang turun padang semalam dan bagi tahu a certain project, bukan certain lah, banyak gila projek yang didedahkan semalam. Tapi aku rasa the reason why dia dedahkan semua, dia bagi tahu terus semua adalah disebabkan ada information yang leak semalam online. Lepas tu due to that thing, aku rasa dia terpaksa untuk revealkan benda ni secepat yang mungkin. Aku rasa sebab itulah. So kita nak teruskan kepada movie-movie ataupun series yang akan diperkenalkan sepanjang Marvel Phase 5 dan juga Marvel Phase 6. So dari Comic Con semalam, Marvel Phase 4 akan berakhir dengan series She-Hulk dan juga Black Panther Wakanda Forever. Dan aku macam suspicious lah kalau macam tu. Habis tu Werewolf by Night tu tak confirm ke? Mana pergi Werewolf by Night? Dia akan transfer ke Marvel Phase 6 ke macam mana? So aku tak tahu juga pasal benda tu. Dan aku akan sentuh secara general saja, sebab aku rasa ada a few things yang aku perlu sentuh in another video yang dengan lagi mendalam. So aku untuk video kali ni aku just sentuh general knowledge lah untuk setiap movie. So dari Marvel Phase 5 akan diperkenalkan, dan kalau korang tengok dekat skrin sekarang ini, ada a few movies yang akan diperkenalkan sepanjang Marvel Phase 5 berlangsung. Dan the first movie yang akan muncul dalam Marvel Phase 5 adalah Ant-Man and the Wasp: The Quantumania, yang akan keluar pada Februari 17, 2023. Dan dalam Ant-Man and the Wasp: Quantumania ni pun Kang akan diperkenalkan. Dan inilah benda yang aku nak cakap di dalam video yang seterusnya selepas ini, bukan selepas ini, maybe esok dan sebagainya. Dan Ant-Man and the Wasp: Quantumania pun ada dah keluar dia punya konsep art untuk karakter Ant-Man, karakter The Wasp, karakter The Kang the Conqueror, dan juga karakter yang akan muncul, karakter baru juga yang akan muncul dalam Ant-Man and the Quantumania ini, iaitu Stature ataupun anak kepada Scott Lang, Cassandra Lang ke Cassie Lang, aku rasa sama je. Stature, maybe dia akan dikenalkan sebagai Stature ataupun Stinger. Kalau dalam komik, kalau ikut komik, dia punya suit warna purple tu panggil Stinger, tapi aku tak sure lagi dia akan dikenalkan sebagai Stature ataupun Stinger. So selepas tu kita ada Secret Invasion, nothing yang major untuk di-coverkan, dan dia akan keluar pada Spring 2023. Selepas itu Guardian of the Galaxy volume yang ketiga yang akan keluar pada 5 Mei 2023. Dan Guardian of the Galaxy ni merupakan the last project lah, to be honest, the last project untuk Guardian of the Galaxy. Dan semalam dekat Comic Con pun ada certain footage yang mereka benarkan audience untuk melihat, literally footage tu eksklusif lah. So far kita masih tak dapat tengok footage tersebut, akan tapi ada certain insider di luar sana yang sudah melihat footage tersebut, mengatakan that Guardian of the Galaxy akan menjadi salah satu movie yang menyayat hati dan juga sedih. Dan dalam pada itu juga dia akan menyentuh background ataupun the history of Rocket, sebab kita tahu the main villain dalam Guardian of the Galaxy volume yang ketiga ini adalah The High Evolutionary, yang mana dilakonkan oleh Chuck Woody Iwuji. Sorry kalau nama dia aku salah sebut. Dalam pada itu juga Guardian of the Galaxy volume ketiga ini akan diperkenalkan karakter seperti Adam Warlock. So basically Guardian of the Galaxy ni agak penting lah untuk kosmik punya movie. So seterusnya kita pergi kepada Echo yang akan keluar pada Summer 2023. Echo pun merupakan satu series yang penting, sebab there is a lot of street superhero dan juga villain yang akan muncul dalam series Echo ini. Contohnya seperti Daredevil, Kingpin. Selepas tu ada lagi a few street ni aku tak ingat, tapi itu adalah nama yang besar lah, literally kan, Daredevil dan juga Kingpin. Selepas tu kita ada Loki season yang kedua, dan aku rasa Loki season yang kedua ini akan menyentuh juga the character development untuk Kang, macam mana Kang, apakah objektif Kang dan sebagainya, benda-benda macam tu. Selepas itu The Marvels akan keluar di pawagam pada Julai 28, 2023. Ini adalah kesinambungan daripada series Miss Marvel dan juga Captain Marvel lah. Of course Captain Marvel tak ada siri, tapi ini adalah kesinambungan tersebut lah, di mana Captain Marvel akan ada dalam movie ini. Lepas tu ada Kamala Khan, lepas tu ada juga Monica Rambeau, kan. Selepas tu ada juga Blade
Blade akan keluar pada November yang ketiga 2023. Ini yang lain aku cakap Blade kan, patutnya Werewolf by Night yang akan keluar dulu, lepas tu maybe kita akan dapat tengok Jack Russell dan juga Blade bertembung ke dan jadi ally dan sebagainya. Aku mengharap benda-benda macam tu, tapi since Werewolf by Night tak ada update, so aku tak tahu. Tak apa, kita proceed dulu dengan projek yang seterusnya, iaitu Ironheart yang akan keluar pada Fall 2023. Nanti major juga pasal benda ni. Selepas tu, yes, Agatha Coven of Chaos yang akan keluar pada Winter 2023 ataupun awal tahun 2024. So dari Agatha ni sebenarnya sepatutnya the main title of this series adalah Agatha House of Darkness, tapi dia dah tukar nama Coven of Chaos. Aku rasa this title lebih accurate untuk menjelaskan the character of Agatha Harkness dan dia punya dark magic dan sebagainya. Okay. Dan selepas itu kita ada series yang mempunyai 18 episod, which is the main episod yang mempunyai series yang mempunyai episod yang banyak since Disney Plus memperkenalkan untuk MCU punya elemen, iaitu Daredevil Born Again. Tak silap aku, Daredevil Born Again ni dia adaptasi oleh komik sebenarnya, tajuk itu, dan dia akan keluar pada Spring 2024, which is lambat lagi lah. Tapi 18 episod. Of course Charlie Cox akan memainkan peranan sebagai Daredevil dan juga Kingpin akan ada juga di dalam series tersebut. Aku tak sure if this adalah kesinambungan daripada Daredevil season yang ketiga Netflix yang Netflix produce, tapi aku harap this Daredevil Born Again akan jadi one of the series yang really brutal, really ganas sama macam Daredevil dekat Netflix. Aku sangat berharap itu, sebab of course 18 episod, 18 minggu. Contoh kan, kalau aku nak cover setiap episod benda tu, dan setiap episod tu adalah friendly punya environment punya series, ataupun friendly environment untuk episod untuk untuk Daredevil Born Again. Aku rasa memang sangat tak interesting kalau dibuat macam tu. Okay, so selepas tu kita teruskan lagi dengan Captain America New World Order, di mana Anthony Mackie akan memainkan peranan sebagai Captain America yang terbaru dan latest. Okay, jangan confuse, New World Order tu tak ada kaitan dengan Illuminati dan sebagainya. Jangan berteori benda-benda yang benda-benda macam tu lah kan. This is a Marvel thing dan sebagainya, Illuminati ke New Order ke lantak korang lah. But this is a movie yang salah satu movie yang aku tunggulah, Captain America New Order, yang akan keluar pada 3 Mei 2024, lambat lagi juga. Lepas tu kita ada Thunderbolts. Thunderbolts ni literally something like Suicide Squad, Yelah, Suicide Squad lah, dan akan keluar pada 26 Julai 2024. Dan ini gambar yang aku tunjukkan sekarang ini adalah antara villain-villain lah ataupun anti-hero yang akan join Thunderbolts ini. So literally itu adalah a few project dalam Marvel Phase 5 ini. So seterusnya kita akan teruskan lagi dengan movie-movies ataupun series yang akan keluar di Marvel Phase 6. Dan literally movie yang kita tunggu-tunggukan untuk muncul at least pada penghujung Marvel Phase 4 ataupun permulaan Marvel Phase 5, iaitu Fantastic Four, tidak akan muncul dalam Marvel Phase 4 ataupun Marvel Phase 5, but literally akan muncul di dalam Marvel Phase yang ke-6. Dan literally benda ni akan jadi sangat lama lagi since pelakon pun tak tahu, pengarah pun tak tahu. Aku rasa this is the good thing, walaupun kita terpaksa tunggu lama, tapi tak apa. Aku harap Marvel Studios dapat mencari pelakon-pelakon yang sesuai dan juga pengarah yang sesuai untuk Fantastic Four, sebab ini masa yang sangat lama lah. Fantastic Four akan keluar pada November 8, 2024 if I'm not mistaken, dan ianya sangat lambat lagi lah. Dan along the way dalam Marvel Phase 6 juga adalah finally kita akan dapat Avengers punya film again, but this time I believe this is lebih besar dia punya scope, lebih besar impactnya berbanding Avengers Endgame. Title yang aku cakapkan ini adalah Avengers The Kang Dynasty dan juga Avengers Secret War. Dua filem Avengers dalam satu tahun, dan gap dia hanya beberapa bulan saja. It doesn't make any sense, tak masuk akal langsung macam mana perancangan ini terjadi. Like, kalau dia boleh buat, okay, tak apa. Aku takut dia tak boleh buat dalam jangka masa yang singkat. Faham tak? Avengers The Kang Dynasty ini salah satu komik event yang besar jugalah. Kalau kau nak tahu, dalam komik Kang conquer the whole world. How in the hell dia nak buat dalam masa yang singkat itu, aku tak tahu. Tapi benda ni best lah bagi kita kan. Best lah sebab gap dia tak lama. Kalau macam Avengers Infinity War dengan Avengers Endgame dulu, setahun mat nak kena tunggu satu filem tu. But ni beberapa bulan saja. Okay, kalau kita tengok kat sini, Mei 2, 2025 dan juga November 7, 2025.
lagi berapa tahun, lagi 3 tahun untuk sampai ke sana kan. Tapi gap dia tak jauh, dan itu membimbangkan aku juga sebenarnya. Aku tak rasa dia akan buat ala kadar, cumanya jarak tu singkat sangat. Faham tak maksud aku? Tapi aku rasa that these two film Avengers Kang, the Kang Dynasty dan juga Avengers Secret Wars ni akan jadi one of the movies yang sangat impactful, to be honest. Sebab inilah apa yang kita semua nantikan. Inilah Avengers Secret Wars, pengakhiran untuk the multiverse saga ini. That's it. Dan kalau dalam komik Avengers Secret War ini ada banyak gila isu yang dia perlu sentuh untuk habiskan Secret Wars, the incursion dan sebagainya. Dan Doctor Strange pun dah dimension the incursion. So memang kita akan go through the way to the Secret Wars dan sebagainya. Dan aku mengharapkan that Avengers The Kang Dynasty dan juga Avengers Secret Wars ini, dia punya runtime ataupun dia punya duration itu adalah selama 2 jam ke atas ataupun 3 jam ke atas. Aku sangat mengharapkan, aku sanggup duduk dalam sinema tu tahan kencing untuk tengok this film. Sebab these two major film tidak boleh dibuat cincai. Serius, ini adalah the core, ini adalah masa yang fans dan juga audience tunggu. Percayalah, this film akan jadi gempak gila kalau dia buat dengan betul. Kalau dia tak buat dengan betul, na'udzubillah lah. Aku tak tahulah apa jadi dengan ni kan. Aku harap benda ni akan menutup mulut orang-orang yang cakap Avengers Endgame dah habis, Marvel dah habis lah, Avengers Endgame dah habis kan, habis tu nak produce filem apa lagi. Ini adalah bukti, ini adalah buktinya, dan Kevin Feige telah revealkan kepada kita semua. Tapi dalam Phase 6 aku baru pronounce 3 saja kan projek yang akan keluar dalam Marvel Phase 6. Tapi ada certain projek lagi yang belum di-announcekan oleh Kevin Feige dan Marvel Studios. Dan antara list-list yang maybe boleh dikonsiderkan sebagai projek yang akan muncul dalam Marvel Phase 6 adalah Armor Wars, Shang-Chi yang kedua, Miss Marvel season yang kedua, Spider-Man yang keempat, Doctor Strange yang ketiga, dan selepas itu maybe Werewolf by Night. Aku tak sure bilakah akan keluar, maybe Eternals 2. Like literally there is a few project yang kita masih tak tahu, Nova dan sebagainya. So itu literally update yang aku nak sampaikan kepada korang semua. Okay, Wafiq, apakah pendapat kau? Apakah projek yang paling interesting yang kau nak tengok? Of course Avengers The Kang Dynasty dan juga Avengers Secret War. Tapi another series yang aku paling excited untuk melihat adalah Daredevil lah. Of course, finally Daredevil dapat beraksi di bawah payung Marvel Studios. Itu yang memang aku nantikan like a lot of time. Okay, so itu saja untuk news kali ini. Aku harap korang enjoy this video, this light video about news announcement, tarikh-tarikh penting lah untuk movie dan series upcoming untuk Marvel Phase 4, untuk Marvel Phase 5 dan juga Marvel Phase 6. Bagi tahu komen kat bawah apa projek apa yang korang paling minat dalam Marvel Phase 5 ataupun Phase 6. Apa yang paling korang minat dan kenapa korang minat ataupun kenapa korang tak sabar untuk melihat those project. Okay, leave your comment down below. Aku akan baca komen korang. So kita jumpa lagi di video yang akan datang. InsyaAllah akan ada video. So terima kasih untuk support dan sebagainya. Assalamualaikum dan bye bye.